Itshantliziyo elilwela amalungelo oluntu umama uGraca Machel uhlabi-khwelo kumaAfrika ngelithi mawazithathele izigqibo ngokwawo Ubethetha kwingqungquthela ebizwa iAfrika no filter eRhawutini. Olu luhlobo loluncwadi olubaliswa ngumaAfrika ngokubonga nkqu ukudanisa nokucula. During these days, we are going to say how from now on we'll not allow anyone to talk about us without us raising very high our own voice and say, we are, and our dignity will be defined by ourselves. Ilizwekazi Afrika linemicelimngeni emininzi kodwa alikaphelelwa lithemba. Africa is re-emerging. Africa is in those young people who others see our young people as a problem of unemployment. They did not understand what's happening with our young people in terms of creativity, of changing even the way the world today has to do business. Umama uGraca Machel uhlabi-khwelo lokuba iAfrika ivuke izenzele endaweni yokukhonyelwa zezinye izizwe.